yawng kaw hkrum ga, kawa ni yawng, dum nta kaw ma ni hpe woi ya marit, ngu na lajang mayu, lajin mayu ai hku re ngu. Anhte ginwang kaw na galaw ai Chyum laika sharin ai lamang ni hta, anhte nawku hpung masha nkau mi shang lawm ai hpe mu lu ai, nkau mi kyin na rai na re. Rai timung, shakut na shang lawm ga, ya ne galoi mung na taw nga ai mungga ni zawn, madat pyaw ai mungga ni gaw n rai na re. Rai timung, sara kaba ni grai aten la na hkyet lajang ai, lakjet ni re matu, shi a madat yu ga aten la na myit lawm ai hte, nanhte a prat a matu, grai manu dan ai lam ni lu la na re ngu hpe kalang bai shadum jahprang mayu ai hku re ngu. Grai chyeju kaba sai, ya dai prat hta gaw, ga baw jaw da ai hte maren, jahkrung ya ai tara, nye na mungga matut manoi rai nga ai, Jaw Jau laika daw kaba 18 hpe mahta nna, anhte jawm myit yu na matu re ngu. Ya Jaw Jau laika daw kaba 18, hpaw dat ai hte, kaji 1 kaw na 4 du hkra hpa ka ai i, nga yang, dai hku ka da. Bai, Yehowa Mawshe hpe tsun wu ai gaw, Israela kashu kasha ni hpe ning ngu tsun u, ngai gaw nanhte a Karai Kasang Yehowa rai nga nngai. Nanhte nga yu sai Egutu mung na ahtung ahkying nanhte hkan galaw lu na n rai. Nanhte hpe ngai woi tawn da na made ai Hkanan mung a ahtung ahkying nanhte hkan galaw lu na n rai. Shanhte a tara lam nanhte hkan ya lu na n rai. Ngai jaw da ai matsun hku nanhte hkan galaw nna, nye a tara lam hkan shatup lu na rai myit dai. Ngai gaw nanhte a Karai Kasang Yehowa rai nga ai. Mungkan ga ntsa hta tara lahkawng sha nga ai, asan sha re. Masha tinang hkai tinang myit nna gyin shalat la ai, hkum shan hte seng ai tara, ya Karai Kasang jaw ai tara, maga mi hku na nga wenyi tara, ya ga baw jaw da ai jahkrung ya ai tara ngu gaw, mayat anhte kahti galai hti gaw lawm sai. Wenyi a marang e hkam la lu ai tara, dai hpe tsun ai re. Ya anhte pru mat wa ai laika, tara kanu 10 kaw na jep ai tara, ya tara ni langai hpang langai Karai Kasang tsun ai. Mahkra gaw wenyi ngu ai Karai Kasang jaw ai re majaw, dai gaw wenyi tara re. Ya kahti galai 40 kaw tsun nga, hkum shan a tara hpe hkan ai rai yang da, si ai kaw htum ai da, wenyi a tara hpe hkan ai rai yang gaw, hkrung nga na ra ai. Anhte masha myit ai, nsa sa hkring mat nna si ai hpe tsun ai n rai nga, nsa sa nna nang mai si wa ai, hkum shan a tara hpe hkan ai rai yang, rai timung, wenyi a tara hpe hkan ai rai yang gaw, masha hpungda dep hkra, Myen ga hku tsun nga, လူပီသအောင် နေထိုင်ဖို့ရန်အတွက် Karai Kasang gaw wenyi tara, wenyi tara hpe jaw ai lam re. Ya dai mungga hpe yu yu ai shaloi, Karai Kasang gaw shi lata la ai Israela amyu sha ni hpe tsun nga ai, asan sha, nanhte 400 ning tup nga lai wa sai Egutu mung na masha ni a arawn alai htunghking hpe mung hkum hkan lai sai lam hpe tsun ai. E, ya du na nanhte hpe ngai woi wa ai, taw Hkanan mung kaw nga taw sai amyu sha ni a htunghking lailen hpe mung hkum hkan, ngai matsun ai nye a tara hpe hkan u, asan sha rai nga. Wenyi a tara hpe hkan u, hkum shan a tara hpe hkum hkan. Ndai mungdan lahkawng gaw hkum shan a tara hte asak hkrung ai ni re. Karai Kasang gaw dai hpe tsun ai. Lachyum gaw, nye na masha rai yang, nye a tara hpe hkan u, nye a tara hpe n hkan yang, nye masha n re. Dai rai nga. Maga mi hku chye na ga yang gaw, lai wa sai aten hta gara hku mi asak hkrung hkrung, nye masha rai sai kaw na gaw, nye a tara hte masha ningnan tai ra ai. Dai tsun ai rai nga. Dai majaw, Karai Kasang gaw taw, mayam prat kaw na woi lakawn wa ai, taw Sina bum lagaw kaw du ai shaloi, Egutu masha ni hpe Karai Kasang shadum ai. Hkum hkan, Egutu masha ni, Hkanan masha ni galaw hku. Ya dai ni anhte hpe mung shadum ai ga rai nga, American mungdan gaw htung lailen grai hkum ai. Yu la nna grai n-gun lu na zawn e, jaw na zawn zawn e, htung lailen ni grai nga. Rai nna, Karai Kasang tsun ai, nanhte gaw nye kasha re majaw, nye a tara hpe hkan u. Dai zawn anhte myit yu na lam nga ai. Dai nga yang Karai Kasang shingdang da ai, Egutu hte Hkanan mung na htung lailen ni gaw, gara zawn re lailen ni re i? Ya daw kaba 18 hti mat wa shaloi daw kaji 6 kaw na 28 du hkra ka da ai, numla hkum shan kanawn mazum ai tara ni hpe Karai Kasang tsun nga ai. Ya ndai tara ni hpe akri akrai hti mat wa yang, ndai gaw yawng wenyi jaw ai tara rai nga ai. Ndai tara gaw hpa tsun ai i nga yang, ginchyum hku na tsun nga. Ginchyum hku na 6 kaw na 19 du hkra gaw, anhte kahpu kanau shada hkum kanawn mazum, maga mi hku sai ni ai shada n mai la hkat ai. Tinang hte sai majun bung ai shada mung n mai la hkat ai. Ndai gaw da n shawp ai lam rai nga ai. Anhte Wunpawng myu sha ni a matu nau chye na, na matu n yak ai. Anhte gaw kahpu kanau mayu dawng ma nga ai. Sai ni ai n la ai, sai tsan ai hpe la u. Kanawn mazum ai lam mung hkum galaw, dai hpe tsun ai rai nga. Matut na 20 kaw du wa shaloi Karai Kasang hpa tsun ai, masha num hkum shaw. Ndai gaw awu asin rai nga ai. Lam masum hku na hpa tsun ai, daw kaji 21 gaw, num num shada, la la shada, hkum shan kanawn mazum ai lam hkum galaw. Dai mung matsat shabat re. 23 gaw, du sat du myen ni hte n mai nga sha ai. Ndai gaw kayau kaya re ai lam re. Ndai gaw wenyi tara rai nga. Ya wenyi tara de nhtan shai asak hkrung ai Egutu mung de Hkanan mung na masha ni, du sat ni hte nga sha ai, kahpu kanau shada nga sha ai, la la num num shada nga sha ai, shi num nye num, madu ai ngu n nga ai, yawng gaw anhte yawng madu ai ngu na, yawng jawm madu ai, shawa hku na numla kanawn mazum ai lam hpe galaw ai arawn alai ni nga taw ai makau gaw. Ya dai ni anhte American mung gaw, ya anhte Michigan kaw gaw nau n mu lu ai, anhte American sinna tu San Francisco kaw gaw, grai dai lam ni grai gumhkawng ai. Nau law ai re majaw she, shanhte hpang yu na, dai she jaw nhten ngu pyi naw, shadu wa hku rai nga. Dai gaw, kaba wa ai ma ni gaw, kaji e kaw na mu taw sai re majaw, dai lam ni she jaw ai, ngu na hkap la na matu aloi sha rai mat sai. Dai majaw, dai ni anhte America nawku hpung ni, grau na tu sinna maga na nawku hpung ni gaw, hpung up kaw mung, num num shada la na hpung up tai ni nga, la la shada la na hpung up tai taw ni nga, Chyum laika hpe shanhte masha hku sawn yu nna, shanhte chye na mayu hku, shanhte lachyum hpaw la. Rai timung, dai ni anhte ahkyak ai gaw, Karai Kasang shadum nga gaw, masha sawn ai, masha hku na jaw ai, n jaw ai, n ahkyak ai. Karai Kasang hkum galaw nga hpe anhte n galaw na sha ra ai. Karai Kasang tsun ai dai re, Karai Kasang tsun ai dai re. Egutu masha ni, Hkanan mung na masha ni galaw ma ai. Anhte na hte madat jang pyi, kaya na zawn nga i, ndai daw kaba 18, daw kaji 6 kaw na 23 hti yu ga. Anhte kaji kaw na chye ai wa, Karai Kasang hpang majaw bai shadum ai i? Galaw ai masha nga nga. Dai ten na Egutu mung na hpara ni hpe yu dat yang mung, numla numla, run run e yawng gaw kahpu kanau ni rai ma ai. Kahpu kanau ni shada nga sha ai arawn alai mung nga ai. Shanhte nawku ai hpara ni mahkra mung, dai zawn e hpara ni re ai zawn, dai lam ni hpe n-gun jaw ai. Du sat hte dinghku de, myit ra ai hku free, shawa, na la mung re, na la mung re, na num mung re, nye num mung re, yawng kam ai hku na, kasha shangai wa ndai gaw yawng hte seng ai shawa kasha re. Anhte myit chyu na lam, Egutu mung ni dai zawn e arawn alai nga ai gaw, hpaji n chye na i? Chyum laika hta, Israel myu sha ni Egutu mung kaw mayam yam ai aten gaw, Egutu mung ni a hpungtang hpaji tsaw htum ai aten re. Myen hku nga, waiza tikpan nga, manga hpaji ni mahkra, taw, i, rawt jat di htum ai aten re. Rai timung, myit masa lam hta ra zawn rai nga, ya, dai ni anhte ga hku tsun nga, taw, hkrat sum taw nga. Dai hpe yu yang, anhte hpa chye na mai ai i? Anhte hpungtang hpaji gade rawt jat ai rai timung, myit masa lam hta mai hkrat sum nga ai, ngu hpe Egutu ni a arawn alai hpe mu nna chye. Ya dai ni anhte American mungdan, ya anhte San Francisco sa yu yang, anhte, ya anhte n du ga ai ni, dai gaw nga ga ai ni gaw chye ai i? Ya, 1967 ning hkan e anhte hippie ngu ai movement langai nga. Ya dai ni dagra dai lam ni gaw naw nga, i dai ni gaw tu maigan kaw na masha ni sa yu na, moi na, salawat ni hpe i, sa yu, i, ndai, ra ku tsun na i, ndai landmark langai hku na i, dai ni dagra nga ai, mungkan kaw na grai shang sha ai sha, hippie movement gaw hpa re i nga yang, madu jan madu wa ngu n nga ai anhte yawng, lu ai hpe rau sha na, i, num la nga yang mung, myit she hkrum yang mung, galawn mazum ga, nga ai mung lam makau gaw, i, masha a prat ngu gaw hpa madu da ra ai, i, tanyawzin ngu n nga ra ai, masha ngu hkrung ai jahkring sha re, jahkring sha hkrung ai aten gaw, nang kam ai hku asak hkrung u, ndai gaw prat re. Hippie movement, hippie ni a ideology rai nga. I dai kaw na mungkan e chyam mat wa, ya dai ni grai gumhkawng ai. Ndai kaw na 1970 du wa yang, hpa byin wa i nga yang, anhte San Francisco Castro ngu ai shara nga, ya dai ni du hkra grai nga, dai ni du hkra nga. Yawng dai yakwet ting gaw jahkraw rai nga. Jahkraw sha n nga, num nga yang, num num shada la sha, la la shada nga sha, i homosexual ningnan hpang ai shara. Ya dai ni, nanhte ya dai ni mi du mat wa sa yu mu, i jan ja ai shani, i chyi mi ya na zawn e grai nga pyaw ai shani nga yang, kadai palawng n hpun ai i, screen hte hkawm ai. Anhte palawng hpun ai ni she kaya na zawn zawn. Tsun yu ga gaw, Karai Kasang gaw hpan ai kaw na, dai hku she hpan ai gaw, dai hku nga hpa byin n ta? Ya, anhte American mungdan gaw, daw federal kaw na pyi mai hkinran ai, ngu ai tara ni hpe jahkrat wa nga, asuya hku na myit hkrum wa nga. Tsun yu ga gaw, lai wa sai 70 ning kaw na hpang dat ai, ndai myit jasat ni, ya dai ni American mungdan gaw kagu wa. 1985 ning, 6 ning hkan e hpang ai movement langai mu, grai gumhkawng ai, dai ni mungkan gaw Burning Man nga ya, nkau mi YouTube kaw tang mayu. Ndai mung hpa re i nga taw, Nevada tekan tara gaw mare kaba law i, sa mahkawng ai, laning mi hta masha 8000 jahku ram du ai. I, dai kata gaw shang na matu ticket pyi naw, wunji gaw 250 rai nga. Rai timung, ni wa magang taw, let mat gaw kalang lang mun pyi jan mat gaw, mungkan ting kaw na masha ni sa du. Hpaji n chye n re, hpaji hkum ai yawng, chye mung n chye mung, shanhte na myit jasat gaw hpa re i? Yet na hte maren, hippie hte ndai homosexual ni na ideology hpe pawng ai. Ndai gaw bat mi tup galaw. Ndai gaw kadai madu ai ngu n nga ai. Yawng lusha la sa, na nta kaw mung ngai mai shang sha ai, na mung nye nta kaw mai shang sha ai. Ya ne madu ai ngu n nga sai, yawng madu ai, yawng garan kachyan ai. Mungkan ga gaw dai hku she tsawra myit madun ra gaw, hpa majaw nye na, ngu na asak hkrung na i? Madat yawng gaw grai pyaw na zawn re rai nga i, dai gaw sa du ga ni tsun dan ga, ya anhte YouTube hkan e mung yu yu. Tsa ni majoi jaw lu ai, lusha ni majoi mai sha ai, nang kam ai gaw mai yup ai, kam ai gaw mai shanu ai, i, trailer ni hte, tank ni hte nga ai. Wang lu wang lang mungkan ga ntsa masha myit mang ai dai hku shada da, i, ndai rap rap ra ra ai na tsawra myit hte asak hkrung ai gade pyaw ai. Sanit ya galaw ai. Dai myit jasat hpe hkam la ai ni yawng mungkan ni kaw na ni sa majaw. Madung gaw yawng rap rap ra ra ngu ai kaw na hpang. Rai timung, gara de du wa i nga, anhte num la ngu mung, na na num, nye na num mung n nga gaw. She myit hkrum ai nga yang, kadai mung rau mai nga ai. Ndai kata gaw, bat mi tup yawng shawa hku na nga ai. La shawa, num shawa, free sex. Ya, dai ni du hkra, ya, dai ni du hkra naw nga. Lani mi kalang galaw i. September kun hpa kun rai sa ma, dai gaw lani mi kalang. Tsun yu ga gaw, i, ndai zawn e myit jasat ni hpe, ya, dai ni na masha ni gaw, ndai gaw modern ideology re. Ya, grai prat dep ai myit jasat re, ngu na tsun ma. Rai timung, anhte Chyum laika hpe hti shaloi, taw, lai wa sai shaning 4000 jan kaw na, Egutu de Hkanan mung kaw nga taw sai myit jasat dingsa ni she re, ngu hpe mu lu. Rai yang, anhte Karai Kasang gaw Egutu de dai zawn re arawn alai hpe hkum hkan ngu ai, hkan yang gaw hpa byin na, hkan yang gaw hpa byin na. Chyum laika gaw yu ai shaloi, Dawi a asak prat hta, anhte Uria a num Bathsheba hte shut ai, Dawi tawngban ai, Karai Kasang hkap la ai. Rai timung, Karai Kasang gaw myihtoi a marang e Dawi hpe ari jaw ai, mara jaw ai ga rai nga ai, hpa tsun ai, na a amyu matu ni nhtu hte si na re. laika hpe anhte hti yu mat wa shaloi, i, hkawhkam labau ni hta hti yu ai shaloi, kaja wa sha Abraham hta, Dawi a kasha marai masum nhtu hte si ai. Ari lu ga rai nga. Ari nambat lakawng gaw hpa shadum ai i nga myihtoi gaw, na a nu mung hta shani ka-ang chyingtawng hta masha la hte nga sha na re. Matut na hti yu shaloi, Dawi gaw shingnan num ni law law nga ai. Ndai shingnan num ni kaw na shingnan num langai gaw shi kasha rai nga ai Absalom hte nga sha ai. Ari, hpa majaw, Dawi masha num shaw ai majaw, dai hte maren sha re na kasha alat si na re. Dawi shaw hkawhkam grai i, myit makun nna shawng nnan lu ai kasha n si u ga ngu Karai Kasang gaw gade kyu hpyi ting si ai. Tsun yu ga gaw, Dawi myit malai lu hpe Karai Kasang hkap la ai. Rai timung, Karai Kasang hkum galaw ngu ai hpe galaw ai majaw, ari katut sha. Solomon hkawhkam hpaji grai chye ai, hpang jahtum num nau law ai re ai majaw, ndai num ni kaw na la sa ai hpara ni hpe hkalem hkalau ai a marang e, Solomon hkawhkam a myit dam nna hkrat sum ai kaw du. Masha dinghkrai hku, dai lam ni hpe galaw yang, masha dinghkrai hku hkrat sum chye ai zawn, Sodom Gomora, dai ni anhte San Francisco hpe gaw, law malawng Sodom Gomora ngu tsun ai rai nga. Sodom Gomora hpa byin ai? Muklung kaba Karai Kasang shatsai kau hpe mu lu ai. Hkrat sum mat wa. Lai wa sai ten ngai tsun sai, anhte Roma ngu ai emperor, n-gun grai ja ai, dai ahkying ten a shi hpang lu gasat na ngu ai n-gun rawng ai kadai mung n nga ai. Rai timung, Roma emperor hpa majaw hten bya mat wa ai, hten ayai mat wa ai. Shanhte a myit gasat hkrat sum ai majaw, mayat tsun ai, Karai Kasang hkum galaw ngu ai, masha a hkum shan kaw myit marin nna, galaw ai arawn alai a majaw hten sum mat wa ai. Dai ni anhte American mungdan, anhte nga taw sai, anhte a kashu kasha ni ya dai kaw laika sharin ai, kaba wa sai, ya dai kaw Michigan kaw na taw shara magup de bra mat wa na re. Lai wa sai, Karai Kasang a mungga kaw gaw de shaloi Karai Kasang chyeju jaw ai, yawng a ntsa kaw du ai. Ya dai ni, anhte makau grup yin kaw, mai wa nga ai, la la shada mung, num num shada mung, nawku jawng hkan e mung hkap la na hkrit nan jaw ra nga ai. Lani mi American mung Roma zawn, emperor zawn e, hten ayai mat mai nga ai, ngu ai hpe anhte mu lu ai. Ngu na mung, Karai Kasang a mungga hpe masha gaw tinang myit sawn ai hku, kaja ai hku, lachyum shapraw la nna, asak hkrung ai a marang e, dai ni mungga a manu ngu hpe mung, dai ni masha law law wa chyam dinglik ai kaw du wa. Rai timung, Karai Kasang gaw tsun ai, nanhte gaw nye a masha ni re, Israel myu sha, ngai gaw nanhte a Karai Kasang re, nanhte hkan nang na tara gaw nye a tara sha rai nga ai. Dai majaw ya, daw kaba 18 gaw, num la hkum shan kanawn mazum ai tara hpe jaw ai re. Hpa majaw Karai Kasang jaw ai, mayat tsun sai. Israel myu sha ni a kun dinghku hpe makawp maga na matu re, san jang. Hpa majaw Karai Kasang gaw Israel myu sha ni a kun dinghku hpe makawp maga mayu ai. Israel myu sha ni hpe Egutu mung kaw na shalawt wa ai gaw, mayam kaw na lawt na matu sha n rai nga ai. Lani mi mungkan gaw hpa byin ai, kaba na, dang hkung na, mungkan hpe chyeju jaw lu ai amyu tai na, rawt jat na ngu ai matsing nga ai majaw, ndai kun dinghku hpe Karai Kasang gaw makawp maga ai hku na, ndai tara hpe jaw ai re. Dai majaw Karai Kasang hkum galaw ngu ai tara ni hpe tawt lai yang, shawng nnan machyi ai gaw tinang rai nga ai. Lai wa sai ten na anhte grai yawng chye, anhte ya ndai hpaw rum ana n du shi yang, mungkan gaw grai gumhkawng mat wa, AIDS. Dai rai nga. Mai kam ai hku she, shanhte na grai modern ideology hku nga masha langai gaw, tinang a matu pyaw ai rai yang, ndai gaw tinang a matu kaja ai re. Dai hku hkam la. Dai hku num la kanawn mazum ai lam hta mung she pyaw ai rai yang, kaja ai rai nga ai. I mahtai anhte yawng chye, AIDS ngu ana byin wa. Ya dai ni anhte covid ana grai hkrit ra, ya dai ni na aten du hkra 4 million si sai, masha million 4 si sai. Rai timung, 1981 ning kaw na hpang ai AIDS ana a majaw, HIV ana kap ai mungkan kaw, wan 55 hte wan 100 lapran kaw nga ai. AIDS majaw si mat ai wan 36 jan mat sai. Gara kaw na hpang ai, Karai Kasang hkum galaw ngu ai, hkum shan a ra marin ai kaw hkan nna byin ai lam ni re ngu hpe Karai Kasang sakse mu lu nga. Dai majaw dai lam ni hpe shut jang, dinghkrai kaw hkra, dinghkrai kaw hkra yang, dinghku kaw hkra wa, dinghku kaw hkra yang, mungdan kaw hkra wa. Dai majaw dinghku n-gun nga yang she mungdan n-gun nga na, dinghku n-gun n nga yang mungdan n-gun n nga ai re majaw, Israel amyu sha ni prat tup n-gun nga ai amyu sha mungdan tai na matu, Israel a dinghku nta masha ni dai tara hpe hkan nang ra ai. Ya dai ni anhte AIDS majaw anhte tu kanu mungdan gaw yawng chye, nkau mi nta ting hpa amyu n nga ma i, yawng lawk htum mat wa ni law law re. Tsun yu ga gaw, ya anhte free sex i, lai wa sai ten na grai tsun ai i, taw hkying me mayat ngai tsun ai hippie movement hkan gaw, hpa tsun ai i nga ndai gaw, social revolution re i, ningnan masha a i myit shapraw la ai arawn alai ningnan re. Dai majaw ndai prat na masha ni hpe gaw sex generation ni nga i, tinang tinang grai shakawng la. Rai timung, mahtai gaw hpa ai, kaja de du i, mahtai gaw i, masha n shalaw ai, yoga shalaw de du wa, yawng si ru mat wa ai. Dai ni Karai Kasang anhte hpe i, dinghku ngu na tsun ai, num la kanawn mazum na matu Karai Kasang hpang ai lam re. Rai timung, hpa majaw hpang ai, rawt jat wa mu, i, grau na law htam wa mu, i, kaja na matu rai nga. Rai timung, dai de nhtan shai na galaw yang hpa byin wa ai, masha n law htam wa ai, yoga law htam wa ai de mu ai, i, dai majaw Karai Kasang gaw myu kaba tai na Israel myu sha ni hpe dai kaw na makaw maga ai lam re. Karai Kasang gaw ga sadi nga, chyalu she re gaw, Israel myu sha ni hpe myit kaw na amyu kaba shatai na matu ga sadi nga ai, hpa majaw dai majaw tai wa ai she re, tsun na lam nga. Rai timung, dai ni anhte ndai hpe yu yang, asan ja chye na, Karai Kasang ga sadi nga ai jaw ai. Rai timung, dai ga sadi tup wa na matu, Karai Kasang jahkrat da ai tara hpe gaw nang hkan ra ai. Majoi n lu ai, dung nga na majoi lu wa ai baw, ga sadi n re ngu hpe, dai hpe mu yu yang, anhte mu lu. Dai majaw, Chyum laika npawt nhpang hti ai shaloi, dai ni anhte num la kanawn mazum ai ngu gaw, Karai Kasang asan sha tsun ai, num hte la nan hkawng pawng wa nna law htam wa mu, kaja ai lam de, kaja ai lam de, kaja ai lam de. Dai gaw rawt jat wa na lam de rai nga, dai de nhtan shai na, ngai kam ai hku nga na, num num la la nga na, kadai hte mung nga na, i, masha n law wa, yoga law wa, htum ai lam de rai wa ai. Ndai gaw hkum shan a tara rai nga, wenyi a tara gaw Karai Kasang law htam wa ai de, i, grau na ngang kang wa ai de re. Dai majaw, dai ni homosexual ngu tsun ai shaloi, Karai Kasang gaw la la shada, num num shada, i, tsawra ai hpe, i, hkum tsawra mu, ngu na tsun ai n re. Chyum mungga wa asan sha rai nga, ndai tara ni a ginchyum gaw, nanhte tinang a dinghku wa hpe tinang hte maren tsawra nga mu, masha hpe tinang hte maren tsawra u, yawng hpe tsawra ai hpe Karai Kasang ra sharawng ai. Karai Kasang gaw hpa hpe n ra sharawng ai re? La la shada tsawra ai hpe pat ai n re, la la shada hkum shan nga sha ai hpe pat ai lam re. Asan sha chye na ra. Dai ni anhte nawku hpung ni mung dai rai nga, yawng hpe tsawra ai, anhte shada da tsawra ai hpe n-gun jaw ai, rai timung, nawku hpung na n hkap la gaw, num num shada la nga sha ai, la la shada nga sha ai, hkum shan kanawn mazum ai lam hpe gaw nawku hpung na n hkap la ai. Dai majaw Chyum laika kaw na tsun ai, Karai Kasang gaw mara lu wa hpe tsawra ai, mara hpe n ra ai she re, dai hku chye na. Dai majaw dai ni daw kaba 18, i, 6 kaw na 23, i, ndai hkum shan kanawn mazum ai ndai tara ni hpe yu shaloi gaw, i, anhte Wunpawng myu sha ni a matu gaw nau n yak ai, anhte gaw kahpu kanau mayu dau ma ngu nga ai re majaw, sai bung ai sa la hkrup na matu grai tsan ai. I, dai majaw anhte a kaji kawa ni Karai Kasang hpe n chye shi kaw na, Karai Kasang jaw ai nyan gaw rawng nga ai, ngu ai, ngai wut ai kam la. Kadai wa myit lu na, i, mayu dau ma kahpu kanau ngu ai majun masum woi hpang wa ai. Dai gaw sai, anhte sai majun bung ai ni shada da yen hkat na matu galaw ai lam rai nga ai. I, dai majaw ya hpang daw de gaw sara kaba ni, i, hpa tsun ai i, ngan dai kanam makying la ai ngu ni hpe mung anhte ya dai prat hta nau n-gun n jaw sai i, hpa majaw anhte sai gai ni ai re majaw. Dai gaw yu sai, Karai Kasang gaw sai ni ai shada la ai hpe hpa majaw pat ai, hpungtang hpaji sara ni tsun nga, Anhte sai gaini e shada la hkat jang, shangai wa ai ma n kung ai, n kang ai, nyan mung n byin ai, zet ai lam n nga ai. Du sat ni hpe mung sai ni e shada i, shangai shun ai rai yang, shangai wa ai du sat ni gaw nau n law ai. Lai wa sai, ten na tu YouTube kaw mu, tu Hkuhkai kaw na wa i, shanhte wa, မွေးမြူရေး kaw na, ndai wa sara tsun nga. Ndai wa gaw anhte sai ni e shada galaw yang da i, ndai gara hku, ndai nga shun na, kasha shangai shun yang, sai nau ni yang, ma shangai hta mung, ma wa kasha nau n shangai ai da. Shangai ai wa kasha ni mung nau galu kaba ai lam n nga ai. Kung kyang ai lam nau n nga, ashan ni mung nau n mu ai da. Tsun mayu ga gaw, Karai Kasang gaw sai ni ai, sai majun bung ai shada n la shun ai ngu gaw, rawt jat wa na Israel myu sha ni a matu, dai zawn e, i, manya matai lam ni, n kung n kyang ai lam ni n lawm u ga, ngu nna Karai Kasang gaw Israel myu sha ni a matu masat ai lam re. Masat ai lam re. Dai majaw Karai Kasang matsun ai ga ni, mahkra gaw wenyi a tara re. Anhte san na lam nga, dai nga yang wenyi a tara hpe n hkan yang gaw chye sai, hkan yang gaw hpa lu na, yet tsun nga sai i. Anhte asak hkrung ai aten hta, wenyi a tara a marang e anhte hkrung ai chyeju hpe lu la ai. Chyum laika gaw anhte ga shakawp gaw hpa tsun ai i nga, Karai Kasang tara hpe tawt lai hpa byin na, i, masha jan shaw ai wa chyawm gaw da nyan n rawng nga ai da, shi a asak jasum kau mayu ai majaw, dai lam galaw nga ai. Karai Kasang a matsun ga hpe n madat ai rai yang, asak sum ai kaw du ai. Nsa sa nna si taw ni law law nga ai. Dai lam hpe tsun nga. Rai yang, hkap la ai rai yang, Karai Kasang a matsun ga hpe madat mara ai rai yang, hpa byin na rai. Ezekia 18:9 kaw rawng ai, kangka re ai amu shachyen lu hkra, nye a matsun maroi ga hpe dum nna, ngai hkang da ai ga hpe hkan nang ai rai yang, dai wa gaw dinghpring nga nna, kaja ai teng teng hkrung nga na ra ai. Israel myu sha ni, ya dai ni dai hku byin wa ai ngu gaw, dai ni ram na, dai ni byin na, n rai nga, Karai Kasang jahkrat ai wenyi ngu ai tara hpe hkan nang ai majaw, mungkan hta ram dik htum ai bawnu hpe lu la, mungkan ga hpe chyeju jaw dik htum ai amyu sha ni tai wa ai. Anhte myit na lam nga, dai gaw dung nga. Sara e, dai gaw ga shaka dingsa kaw na, tara ni she rai sai gaw, anhte gaw Madu Yesu chyeju npu gaw she asak hkrung mat sai gaw, n ra sai gaw, myit ai lam ni nga na re. Dai Chyum laika gaw Madu Yesu Hkristu asan sha tsun ai, ngai gaw tara hpe jahten na matu n re da, tara hpe shadik na matu sa ai she rai nga ai. Dai tara ni mahkra a ginchyum gaw Karai Kasang hpe tsawra u, na a htingbu wa hpe tsawra u. Dai majaw Karai Kasang hpe tsawra ai, htingbu wa hpe tsawra ai rai yang, mayat na tara ni hpe galaw na lam n nga ai. Karai Kasang a tara ni hpe shut na lam n nga ai. Hpa majaw Karai Kasang hpe tsawra nga ai gaw, dai rai nga ai. Dai majaw dai tara ni gaw dai ni dai aten du hkra, anhte hte seng ai. Dai majaw, ya anhte hkaja mat wa tara ni langai hpang langai gaw, nanhte madat jang grai lakawn na zawn nga na re. Rai timung, anhte chye da ra. Tara ni ngu gaw hpa re i? Anhte a shani shagu na asak hkrung lam hta, anhte hpe gara hku asak hkrung hkawm sa ra ai, ngu ai hpe lam madun ai pyengdin ni re, ngu hpe anhte mu ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw wenyi hte ya seng ai n re, ngai gaw mung tsun ai. Tara kanu shi jaw ai, jep ai, tara jaw ai, shi hpe nawku daw jau na, wenyi matut mahkai na matu jaw jau ai lam hpe sharin ya ai. Dai sha i, lusha ai hpa gumsha tsun nga, hka shin u, hygiene gara hku nga sat nga sa, ya, Karai Kasang tsun ai, yup ra ntsa kaw na lam mung, shi myit n shang sha ai, myit shang sha nga ai. Dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang ngu gaw, myit masin wenyi hkumhkrang mahkra san seng na matu ra sharawng ai Karai Kasang re ngu hpe anhte Chyum laika hpe hti yu yang chye nga, asan sha Karai Kasang madun ai. Dai majaw, 1 Yawhan 3:4 hta hpa tsun ai i, nga yang, asan sha tsun nga ai ga shaka ningnan gaw, yubak galaw ai wa kadai rai timung, da, tara tawt lai ai amu mung galaw nga ai. Matut na tsun ai, yubak gaw da, tara hpe tawt lai ai amu rai nga ai, da. Hpa tara hpe tsun ai re? Wenyi tara hpe tsun ai. Karai Kasang jaw ai matsun ga rai nga ai, dai tara ni hpe tawt lai ai gaw yubak mara rai nga ai, da. Dai majaw, tsawra ai nawku hpung masha ni, dai ni anhte dinghku shagu, galoi mung pyaw taw nga ni nga ai, galoi galoi mung galaw hkat taw nga ai ni mung nga na re. Rai timung, anhte dum ra lam langai nga. Dai ni Karai Kasang anhte num la ngu na dinghku, anhte Karai Kasang kaw kyu hpyi ap da sai ni, dai ni Karai Kasang an lakawng man kanawn mazum shangun ai ngu gaw, Chyum laika gaw tsun, ngwipyaw rawt jat galu kaba wa na matu re. Dai majaw, dai ni anhte dinghku hkrat sai, nga kaw na gaw, Karai Kasang san da sai re majaw, anhte pyaw hkra nga ra, dai sha re. Anhte gaw kaga lata na lam n nga, pyaw hkra nga ra, pyaw hkra nga ra. Dinghku pyaw yang she, nawku hpung pyaw na, nawku hpung pyaw yang she, anhte a shingwang pyaw na, anhte a shingwang pyaw wa yang she, mungdan pyaw ai, dai rai nga. Dai majaw, dai ni anhte mungkan ga ntsa hta asak hkrung ai lang da, tara lahkawng sha nga myit tsun sai. Hkum shan hku nga na i, nang myit ai mang ai hku, ngai pyaw hku nga na, mai, langai gaw Karai Kasang jaw ai tara, tara re. Dai majaw, lai wa sai bat hta mung tsun ai, anhte Hkristan ni hkan nang ra ai lam lahkawng sha nga ai. Langai gaw, hkye hkrang la ai chyeju re, anhte hpa n mai shakut ai, chyeju a majaw lu la, hkye hkrang la ai lam. Lahkawng, mungkan ga ntsa hta asak hkrung ai aten hta anhte hkan sa hkan nang ra ai lam nga. Dai gaw ya, pru mat wa ai laika kaw na jaw jau laika du hkra Karai Kasang matsun nga ai tara ni rai nga ai. Dai majaw hpungdim hku na, anhte asan sha chye lu na, gara hku chye lu na, chyeju de anhte tara hpe gara hku garan na. Dai ni hkye hkrang la ai lam hpe chyeju a marang e lu la ai, ngu hpe myit hkawn ai, chyeju hpe manu shadan ai ni gaw, ngai ndai chyeju a majaw lu la ai ngu hpe kamhpa ai ni gaw, tinang a kamhpa ai lam hpe Karai Kasang matsun da ai tara hpe hkan sa hkan nang ai hku na, sakse madun ra ai, dai rai nga. Dai majaw, anhte hkye hkrang la lu na matu Karai Kasang a chyeju ra nga ai zawn, masha langai a hpungda dep hkra asak hkrung lu na matu, Myen hku nga လူပီသအောင်နေဖို့အတွက် i, Karai Kasang matsun maroi ga ngu ai tara hpe hkan nang na ahkyak nga ai, ngu dai ram mi hte n-gun jaw mayu hku re, ngu. Ya dai ni gaw, anhte Madu Yesu Hkristu a shana sha ku mung nga ai, anhte myit masin lajang let sha ku de shang wa na matu yawng hpang lajin yu ai, anhte sha ku kaw lit nga ai, hpungtau ni mung chyeju de shawng kaw shara la na matu lajin yu hku re, ngu grai chyeju kaba sai.